Díomh chalíní agus buacailí conas atá sibh an bhfuil sibh go maith úntaach. Inniu táimid ag fearlam mar gheall Teddy beag uí. Agus táimid chun obair a dhéanamh sa leabhar. So osclaigí leathnach 58 agus éist leis an múntóir. So chuirgí méir an bindeláin. Cóhfuil an bindeláin? Sin an bindeláin maca? Anamha. So, anois ceanglí na pócanna. Ceanglí na pócanna. An bindeláin sin. Anamha. Agus éist arís. Tá Teddy ag cuioine. Tá brónar tá sé ag cuioine. Féachigí ar Teddy. Taringigí bindeláin ar a thuaidh. Taringigí bindeláin ar a thuaidh. Taringigí bindeláin ar a cheann. A cheann. Look who's an sin. Anamha. Taringigí bindeláin ar a lámh. Ar a lámh. Cóhfuil sé. Oh, look an seo. So taringigí bindeláin ar a lámh. Úntaach. Taringigí bindeláin ar a glún. A glún. Anamha. Anois d'fhágfaidh Teddy beag álín uí. So an da uí d'fhágfaidh Teddy an da uí. Úntaach. Anois táimid chun an leathnach eile a dhéanamh, leathnach 59. So féach ar an pictiúr sin. Cá bhfuil Teddy? Cá bhfuil sé? Cá bhfuil Teddy? Tá Teddy sa labba. Tá Teddy sa labba. Anamha. Chuirgí méir ar an labba. Anois ceanglíogí na pócanna don labba. Pócanna go léir sin. Pócanna go léir don labba. Teddy beag áling sa labba. Now, chuirgí méir ar an doctúr. An doctúr. Cá bhfuil an doctúr? Chuirgí méir ar an doctúr. Úntaach. Now, anois
ceanglígí na puncanna den doctor. Ruig anwa. Eras. Okay. Anish, curgi mare an bindalon. Curgi mare an bindalon. Cowell an bindalon teddy. Dúntaach, sin é agus ceanglígí na puncanna. Anish, is féidir live an picture sin a dahig. Obair úntaach iniu chalíní agus bucalaí. Slán live.